Jadi, Abiya, lôn langkah bak droeneuh keunoe, na lôn deungoe informasi dari Teungku Haji, ya, nyang bahwa Abiya keuneuk beurangkat umrah di tanggal 29 buleuen sa nyoe. Jadi? Jadi, lôn nak tanyong peue mantong lôt lôn sidroe teuk lam rombongan Abiya. Cit tanyong laju, bèk hai patéh. Lantas lôn peungeut. Meunyoe memang mantong. Bèk ka tanyong bak gobnyan peue keuh lôt. Bak gobnyan peue nyoe geujak gobnyan tanggai 29. Urosan lôt keu urosan travel. Oh, meunan. Cit tanyong beupasti bak Abiya, nyoe jadeh beurangkat gobnyan. Beutôi, ma Abiya beurangkat tanggai 29 buleuen sa nyoe. Kon nyang deungoe bak saboh droeneuh? Bak Teungku Haji. Man, mungkin ragu na tanyong peugah. Hai, hana ragu. Nyang ka na geupeungeut droeneuh? Gohlom. Ha, meunyoe gohlom berarti hana geupeungeut. Insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue neubri lé Allah, tameudoa beumudah urusan, ha, beumangat pikeran teugeubri lé Allah, beumudah rezeki, ha, dan beumudah segala-galanya. Nyang ka lôn reuncana trok bak Allah. Ya. Tanggai 29 buleuen sa 2024, meunyoe hana halangan sapeue, lagèe neupeugah lé Teungku Haji nyoe. Cuma droeneuh, nyoe na tanyong pura-pura peue biet-biet. Bèk teuk lheueh kukubah kursi ka tan soe duek. Ha, Abiya, nyoe keu mangat até lôn tanyong. Reuncana bunoe cit lôn pike peue jak daftar keudeh Jakarta lôn tanyong bak Teungku Haji bunoe. Ya. Jakarta, ka inoe bak awaknyoe. Maka jih lôn peugah, lôn peukong, lôn peuyakin bahwa hana suah daftar trok Jakarta, lôn peugah bak travel nanggroe na. Hana yakin ni cit lom, dub Abiya hinan geudaftar lôn peugah. Tanggai 29 ka geujak. Ya, ya. Nyoe ka trok keudroe jak tanyong. Tantang lôn peungeut. Nah, insya Allah Taala tanggai 29, nyoe hana halangan sapeue. Deungon reuncana leubeh kureueng, kureueng leubeh. Bèk lagèe Bang Talib gata nyang uroe nyan, gata nyang padub uroe lôn kudong ideh. Susah, hana soe bri peuleumo lagèe nyan. Ha, teungoh tajak keudeh, teungoh taibadat, teungoh geupike keu leumo lagèe nyan. Geupeugah meunyo trép that lagèe nyan hase geujak. Lôn peugah 12 uroe leubeh kureueng. Ya. Ha, 12 uroe leubeh kureueng ataupun leubeh bacut, adak jeuet that trok lom tawoe bèk. Ya, ya. Ha, peubuet teuma keunoe, mumpung urusan tan kah? Ya. Ha, teuma urusan di inoe gampông. Nyang jeulaih, insya Allah, Bah Rohit, tanggai 29 buleuen sa ataupun Januari 2024, insya Allah, nyoe hana halangan sapeue talangkah. Dan Teungku Haji, nyoe hana halangan sapeue juga neulangkah. Ya. Ha, tameudoa bak Allah Taala beumudah. Teuma droe meunyoe biet neujak, peugah bak awai, bèk teuk ka tan lé kursi. Nyoe hana sama ngon taék mantong labi-labi uroe nyan. Jeuet ék teuubong hase nyoe. Ilôn Abiya, adak hana sampéng Abiya, beusaboh peusawat ngon Abiya ka jeuet. Insya Allah. Tameudoa bak Allah, lagèe kasat dan tujuan. Ét ka taniet beulillahi ta'ala sama dengan ka geupuroh tanyoe lé Allah keu dalam calon lah. Sabab jih agama nyoe meunoe baru. Tanyoe tajak ék beuet bab umrah, tajak ék beuet bab haji. Seudangkan tanyoe péng meusitali tan. Ikheun lé ureueng, peue buet kajak ék beuet ikah keunan? Nyan beuet jak haji nyan ikah. Peue keuneuk jak nyan? Ngon peue keuneuk jak? Kon nyan peusoalan. Allah Taala ka geupuroh tanyoe jak deungoe. Berarti tinggai talakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, nyoe ka neupeudeungoe tanyoe bak lôn, ya Allah, deungon rahmat Droeneuh. Lagèe ka neupeudeungoe nyoe, ya Allah, beuneupeutrok untuk lôn kalon." Artinya bertahap. Ka tapeugah-peugah bah umrah, walaupun tanyoe persiapan nyang gohlom sép. Nyang jak haji, jak umrah kon ureueng kaya, kon ureueng sehat. Tapi soe cit, lagèe nyang ka tateupeue geupeugah lé gurèe-gurèe, ureueng nyang roh dalam pilihan. Tameudoa beugeupiléh tanyoe lé Allah. Dan beugeuhôi lé Allah. Beuneuhôi lé Allah Taala. Beubiet-biet. Ha, nyoe ka roh tateumanyong, ka roh tadeungoe. Ha, berarti, insya Allah, paling tidak tanyoe ka roh ureueng peugah lah. Nyang weueh teuh bèk ilèe jak meupuroh han. Ya. Ha, bèk ilèe tapeugah roh tapeubuet meutajak beuet han. Nyan nyang weueh teuh. Pakon geutanyoe han geupuroh lé lam bideueng nyan? Ya, nyan keu meunan baru. Nyoe ka muphom, Abiya. Geubri lé Allah, beumudah urusan. Ya. Ha, neulapor bak awai. Nyan teuseumayang bèk tinggai lé, tanyoe ka tajak umrah. Bèk rencana, peubuet lé syah bupah lé, klik gua Ka'bah. Ha, nyan kon watèe tawoe di meulasah, di seumeujid, bèk sampai roh tatijik silop gob lagèe beureukat. Betul. Ha, kan? Ya. Hai ureueng ka umrah, kan? Ya, ureueng ka umrah. Ya, kan? Jadi nyang lagèe nyan lôn lakèe idin. Utang-utang lôn bayeue ilèe. Ha? Na keumutang, Bu Haji. Na bacut. Lakèe idin lôn dia. Gèt, jeuet. Bu Haji. Gèt, gèt. Apa? Jeuet. Selamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan Abiya, lôn lakèe idin cit. Jeuet. Ya, beuna. Apa? Gèt. Ya Allah, shalli ala sayyidina Muhammad. Nah. Nyan keu lagèe nyan. Inti jih, meunyoe na travel nanggroe, keupeue tajak ngon travel luwa? Meunyoe na ata droe teuh, keupeue tacok ata luwa?